Da ni'n wylio fideo byr a wedyn fewn i ati i drafod. Enw fi di Lili Jones, dwi'n 20 mlwydd oed ac yn dod o Wrecsam. Dwi'n chwarae pêl-droed i dîm merched Wrecsam ac ar hyn o bryd yn astudio yn y brifysgol. Dwi hefyd wedi gwneud bach o waith sylwebu i'r rhaglen pêl-droed sgorio. Collais dad, Gareth, yn Ebrill 2021. Ro'n i'n 15 mlwydd oed ac yn blwyddyn 11 yn ysgol uwchradd. Roedd dad yn 50 oed ar y pryd ac oedd wedi dioddau o pylio iselder erioed. A dwi'n meddwl un diwrnod nath o jyst fynd yn ormod iddo. Mae dal i fod yn sioc heddiw. Oedd o fel out-of-body experience bron. Nath nain ddod i ddeutha fi, ond dwi'm yn cofio llawer mwy na hynny o'r diwrnod. Mae bach fel blur, really. Yn y dyddiau a'r wythnosau i ddilyn, dwi'n meddwl nes i fynd syth mewn i bach o survival mode. Dwi'n meddwl nes i cweit prosesu a cymryd i fewn be oedd di digwydd. Dwi'n meddwl o'n i'n poeni mwy am edrych ar ôl mam, osian a nain a taid. Ges i gwnsela yn y flwyddyn cyntaf, a dwi'n meddwl nath hwnna wir helpu. O'n i'n stryglo bach o ran teimlo fel bod fi'n burden ar bobl. O'n i'n lwcus i gael lot o sgyrsiau efo ffrindiau am dad, ond o'n i'n poeni braidd bod nhw'n dechrau diflasu ar yr un straeon drosodd a drosodd. A dwi'n meddwl dyna be nath cwnsela helpu. Oedd o'n gofod saff, lle o'n i'n gallu rhannu'r profiad efo rhywun oedd yna i gwrando ar y profiad penodol hwnna. So dwi'n meddwl bod o wir werth siarad efo cwnselydd a mae wir yn iawn i ofyn am help. Cael y glys na i wrando oedd y peth mwyaf i fi dwi'n meddwl ar yr adeg yna. Es i syth yn ôl i pêl-droed, so fi'n ymarfer 4 gwaith yr wsos. Es i syth yn ôl i ysgol llawn amser y diwrnod wedyn hefyd. Dwi'n meddwl o'n i'n trio jyst aros mor brysur ag o'n i'n gallu. A dyna pryd nath yr ysgol dweud, te dwan Lili, mae'n bwysig i chdi siarad. A dwi'n cofio'r cwnselydd yn deithau bod Galar fel botol o pop. Os ti'n ysgwyd ac ysgwyd ac ysgwyd o, unwaith ti'n tynnu'r cap yna ffwrdd ma'n ffrwydro, a bod o'n bwysig i agor y cap yn arar a bach. Oedd bod yn brysur yn iawn weithiau, ond oedd o'n bwysig bod fi'n gadael stem i ffwrdd hefyd, achos fel arall o'n i'n mynd i hitio wal. Ro'n i'n cael rai diwrnodau lle o'n i'n mynd teimlo llawn bywyd fel o'n i fel arfer, a bod hynny'n hollol iawn hefyd. Mae'n hollol naturiol i gael rei diwrnodau yn well nag eraill. Cerddoriaeth ydy peth ymrawd i osian. Nath o sgwennu can ar ôl colli dad a dyna sy'n nath o delio efo'r peth. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig cofio bod pawb yn delio efo Galar mewn ffyrdd gwahanol a does na ddim ffordd cywir neu anghywir. Pa fath o deimladau fydda'n mynd drwy feddwl rhywun os ydyn nhw'n galaru? Dwi'n siŵr i pobl ifanc mae gallu bod yn profiad ynysig, llawn dicder neu teimlo'n grac, gofyn pam fi. Dwi'n meddwl mae'n bwysig nodi bod pawb yn galaru mewn ffyrdd gwahanol. Bydd y rhai falle yn teimlo euogrwydd neu wedi llorio'n llwyr. Bydd rhai hynod falle yn teimlo poen corfforol. Mae rai yn cuddio ac yn hoffi cymryd saib. Mae rai yn dewis dychwelyd i'r ysgol a cadw'n brysur. A mae'n bwysig roed lle i bawb alaru yn ei ffyrdd ei hun. Does dim un ffordd o alaru a proses yw yn y pen draw, ond mae'r gefnogaeth yna i chi pan chi'n barod i siarad amdano fe neu pan chi'n barod i ofyn am help. Yn gyntaf, mae aros mewn cyswllt yn holl bwysig. Mae angen fel ffrind i chi bod na a bod chi'n cynnig eich help os maen nhw eisiau fo. Falle cynnig gweithgareddau maen nhw'n mwynhau wneud, felly mynd i'r sinema neu rhywbeth cymdeithasol os maen nhw yn yr hwyr iawn i wneud hwnna. Mae fe'n broses a mae angen bod yn cyfforddus gyda sut ydych chi'n teimlo. Yn enwedig lle mae rhai achosion fel penblwyfi, fel priodas, fel dolyg, mae pethau fel yna'n gallu atgofio chi o y pobl ydych chi wedi colli o fewn eich bywyd. Dyn ni wir yn sylweddoli bod yr amser dyn ni wedi treulio gyda'r person yma, dyn ni'n dechrau gwerthfawrogi a mae wedi bod yn drysor i ni. A felly mae edrych nôl ar yr atgofion yna hefyd yn bwysig i'r broses. Fi'n credu bod cynsela yn dilyn Galar yn gallu bod yn beth arbennig iawn a mae wir yn gallu helpu. Ond fi'n credu bod yn bwysig iawn nodi eich dewis chi yw mynd i ffeindio yr cymorth yna. Mae'n bwysig i chi brosesu yn eich amser eich hunan. A fi'n credu mae'n bwysig cofio hefyd nad yw gofyn am help
neu cwnsela neu help proffesiynol yn unrhyw arwydd o wendid a dydych chi ddim yn fwrdwn am ofyn am help achos mae yna rhywun i wrando ar bob adeg ond mae'n bwysig roi'r amser yna i fod yn barod i siarad weithiau. Falle i bobl ifanc bydde troi at ffrind yn ormod yn emosiynol i'r ffrind hefyd ac felly mae'n bwysig rhannu gyda'r bobl priodol weithiau hefyd. Ond mae gymaint o cefnogaeth ar gael i'r pobl ifanc pryd bynnag maen nhw eisiau fe. Mae'r broses o derbyn beth sydd wedi digwydd yn broses hir a mae fe'n broses sy'n cymryd eich egni chi a mae angen just cymryd eich amser eich hunan. Does dim ffordd go iawn, dwi ddim yn cael ei marcio, mae fe just yn broses sy'n unigol i bawb. Os da chi wedi colli rhywun, siaradwch efo rhywun. Mae yna gwnselswyr ar gael i chi a mae wir yn helpu. Gnewch beth sy'n iawn i chi. Mae pawb yn delio efo galar mewn ffyrdd gwahanol.